Ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала. Бүгүн кулун тутар ахсыс күнэ, бүгүн аан дойду дьахталлар күннэрин бэлиэтиибит. Буоларын курдук бүгүн Саха национальнай көрдөр иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар эһиги ийэҕэ махтал диэн бу кэрэ бастакы сааскы бырааһынньыкка анаммыт биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини салайын ыытыаҕым Роман Алексеев. Бүгүн мин үлэлиирбэр көмөлөһүөҕэ мин күн күбэй ийэбин, билигин ытыс тыаһынан ыҥырарбын көҥүллээҥ Мария Николаевнаны баҕалыста. Сааскы манныгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Махтал. Онотон бүгүн бу ийэбин кытта ийэҕэ махтал диэн биэриини ыытарбытыттан сүрдээҕин диэн долгуйабыт. Мин долгуйарбынан ийэм оттон эмиэ олус күүскэ долгуйар, онно оттон киниэхэ билигин тылы биэрэрбин көҥүллээҥ баһаалыста. Мин бу сааскы бастакы бырааһынньыкка кэлбиппэр, ыытааччы быһыытынан кэлбиппиттэн олуһун долгуйабын, уолбун кытта бииргэ. Баҕарыам этэ барыгытыгар, кэрэҥ ардарга, кэрэчээн кыргыттарга, ийэлэргэ, бээлэргэ, далбар хотуттарга бу бырааһынньыгынан сибээстээн туох баар кэрэни, доруобуйаны, элбэх үтүмэн ситиһиилэри, үөрүүнү-көтүүнү этэҥҥэ буолуҥ. Оннук сөбүлэһэбит. Биллэн турар, ийэттэн саҕаланар киһи төрдө алаһа дьиэ аал-уот. Ийэбитин кытта биһиги хас биирдии эбээбит олохпут саамай сырдык, ыраас, истиҥ иэйиилэрин хитимниибит. Онон бүгүн бу таххар биэриини эһиги истиҥ биэриини бука бары сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биллэн турар, өрөспүүбүлүкэтигэр биллэр-көстөр дьон күн күбэй ийэлэрин кытта кэлэн ыалдьыттыахтара. Кинилэри кытта биһиги остуолга олороммут чэй иһэ-иһэ кэпсэтиэхпит. Тураахтар уйаны тутталлар, олоҕу салҕыырдыы тэринэн. Күн уота көхсүбүн сылытар, сылгы чэй ырыата иһиллэр. Мин хааман иһэбин күөх хонуу киэҥ ньуурун тилийэ көтөммүн, саас кэлэн, мин дууһам уһуктар. Киэҥ дуолга курдаттыы таттараа. Кэрэтиэн сарсыарда айылҕа, кытылга Өлүөнэ эбэҕэ, үрдүбэр күөх халлаан киэҥ иэнэ, чуумпуран одуулуу турдахха, дойдубут барахсан, өрүүтүн бу курдук тиһиги быспакка, үйэ-саас тухары турдаргын, туолуоҕа санаалар кыымнара. Ити курдук мин ийэм сандал сааскы сарсыарда туһунан хоһоон бэлэмнээн бүгүн кэлбитин бука бары иһиттибит уонна истиҥ эйэҕэс дьиэ кэргэннии сылаас истиҥ сыһыаннаах бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Сааскы күн сырдыгын кэриэтэ Сылааһаҕында бүппэтиэн Күөх халлаан куйаарын кэриэтэ Бүтэр ууга биллибэтиэн Хаһан да киэр аспат, төптөрү хайыспат Үөрүүнү үллэстэн, эрэйи чэпчэтэр туохтааҕар да бөҕө, кимнээҕэр да күүстээх, бар бу дойдуга ийэ таптала. Туохтааҕар да бөҕө, кимнээҕэр да күүстээх, бар бу дойдуга ийэ таптала. чэпчэтэр туохтааҕар да бөҕө, кимнээҕэр да күүстээх бар бу дойдуга ийэ таптала. Туохтааҕар да бөҕө, кимнээҕэр да күүстээх бар бу дойдуга ийэ таптала. Хаһан да киэр аспат, төптөрү хайыспат, үөрүүнү үллэстэн, эрэйи чэпчэтэр туохтааҕар да бөҕө, кимнээҕэр да күүстээх бар бу дойдуга ийэ таптала. Туохтааҕар да бөҕө, кимнээҕэр да күүстээх бар бу дойдуга ийэ таптала. Бар бу дойдуга ийэ таптала. Күндү көрөөччүлэрбит, эти ырыа кэмигэр бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт ийэлэригэр киирэн сибэкки дьүрбэтин туттаралларын бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Тугун билигин дьэ бу ыалдьыттарбытыгар остуолларыгар чугаһаан кинилэр кытта кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Республикатааҕы бастакы нүмердээх балыыһа национальнай медицина киинин генеральный директорын солбуйааччыта, Российская Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна Станислав Николаевич Жирков. Үтүө күн буоллун. Онон бүгүн Станислав Николаевич ийэтин кытта ыалдьыттыыр. Надежда Николаевнаны эмиэ көрсүөххэйиҥ. Те күн ыалдьыттарбыт өссө төгүл эһиэхэ үтүө күн. Онон тылы Станислав Николаевич эйиэхэ биэрэбит. Бүгүн оттон күн күбэй ийэҕинээн биһиэхэ кэлэн ыҥырыыбытын ылан ыалдьыттаргар махтанабыт. Махтал буолуохтун, оттон биһи бүгүн бу күн күбэй ийэбинээн ыалдьытты кэлэн олоробут түгэнинэн сибээстээн бар дьоммун уонна кэрэҥ барыларын бу аан дойду дьахталларын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыларыгар туох бар кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, баҕарбыт баҕа санааларгыт барыта туолалларыгар, онно туох бар кэрэни. Надежда Николаевнаны кытта кэпсэтиэтибит, оттон биһи билэбит бу өр кэм тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбитиҥ, бэйэҥ тускунан бу көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн билиһиннэрэн аастаргын. Биһи ыалга биэс оҕолоохпут. Үс кыыс кэнниттэн бу бар суох күүтүүлээх уолбут кэлбитэ. Ол кэнниттэн эмиэ кыыс кэлбитэ. Устаас кыра эрдээҕиттэн биһи кинини атаахтыы ииппэтэхпит. Барыга бары үөрэтэн, бары барыта үчүгэй буоллун диэн эдьиийдэрин кытта тэҥҥэ улааппыта. Уонна отон барытыгар батыһа сылдьар этэ. Трактор голосун аҕатын кытта оттоһо барар этэ. Миэхэ пиэрмэҕэ кытта тиийэр этэ. Арыы улаатан баран бостууктуу барбыта фермаҕа, Хайлыкка. Сайын аайы. Сайын аайы үс сайын барбыта. Ото бу кыра дьон Станислав Николаевич холобура быраас буолу диэн холобура ийэ быһыытынан бэлиэтии көрөр этин. Ох, наһаа бэлиэтии көрбөт этим, кини летчик буолуом диир этэ. Бары курдук. Онтон улаатан иһэннэр хайдар уларыйбыта. Ото оскуолаҕа те Эледа экспедиция арыы улааппытын кэннэ улахан класстарга. Шаг будущего тын Научный үлэлэр. Үлэлэргэ сылдьыбыта. Ол сылдьан те барны бары үөрэппитэ. Онтон соҕуруу ити Москванан иэн сылдьан иһин миэстэлэһэн кэлэр этэ. Онтон хайдара уларыйбыта. Ол быыһыгар эдьиийэ медкэ киирбитэ. Онно хайдара быраас буолабын диэн Соһутта. Соһутта. Ол сылдьан подготовканан киирбитэ. Онтон үөрэнэн дэ үөрэнэн үөрэнэн бүтэрбитэ. Надежда Николаевнаттан эн ханааҕар кыыс уонна уол иитиитэ уратылаах ту или хайдары барыларын тэҥҥэ маннык иитиэх? Он би барыларын тэҥҥэ тутар этибит. Кыыс үлэтэ, уол үлэтэ эҥин диэн буолбакка, барыларын бииргэ, биир тэҥҥэ. Туох эрэ дьиэ кэргэҥҥитигэр бэлиэ маннык күннэрдээххит дуу? Тон куруук почти выходной манна бар буоллахпытына, оттон бэйэбит бу халыҥ аймах буоламмыт куруук тугу аймахтары мунньаан чэйдиибит, төрөөбүт күннэри, оттон туох барытын киһи сиэринэн бырааһынньыктары барытын мустан тон мустарбытын наһаа сөбүлүүбүт бары. Онон бу дьиэ кэргэн дьиэ кэргэнинэн мустан быраһоору да маамалаах бу кэллэхтэринэ куруук дьэкиннэр кэллэхтэринэ шашлык, плов барыта дьаннук. Ас бөҕөтө. Биһи онно табаарыстарбыт иин куруук кэлэллэр. Онно мама бу манна да буоллар куруук табаарыстарбытын барытын көрсөн, ас астаан, хоҕуруу да буоллун, хас табаарыстарым кэллэҕин аайы барытын маамалаах көрсөннөр үчүгэй баайдык. Вот Станислав Николаевич, бу үрдүк категориялаах пластическай хирург быһытынан билэбитти. Дьэ бу идэҥ туһунан биһиэхэ кэпсээрэ. Бу хаха хэригэр бу сүүрэн билигин хайдаҕый? Мин идем бу дьоҥҥо көмөлөһөйүн диэн буолар. Дьон холобура эчэйбит, дьон оһолго түбэспит, бу сирэйдэрэ, сэбэрэлэрэ үксэ холобура эттеригэр, синнэригэр улахан эмсэҕэлээбит дьоннор игин кэлэллэр. Үксэ олору кытта дьарыктанабыт. Оннуттан иккис туга туох диэххэ киһи холобура бу хаҥа олох ирдэбилинэн бу билигин олох уларыйан киһи холобура сааһын кистии хатыыр кэмэ кэллэ. Холобура үчүгэй үлэлээх иин дьоннор куруук саастарын кистии хатааннар оннуттан бу соҕурууҥҥу оттон туох эмиэ салгына буолуо киһи холобура маннык эдэригэр түһээн эмиэ сирэйин, сэбэрэтин, этин-сиинин чөлүгэр түһэрэн кыракый бэйэтин сааһын кистиир эпэрээссийэлэри эмиэ оҥоттороллор. Инньэ Надежда Николаевна туох диэххэ Мин маамам олох утары итиннэ олох сөбүлээбэт ити оннук маннык туохтар ол иһин мээнэ чугаһаппат миигин олох. Айылҕа хайдах биэрбитинэн сылдьабыт диэ. Оннуттан ийэҕин эпэрээссийэлэри хайдары туох буолуо. Ол иһин ийэм бэйэтэ туспа айылҕаҕын ну туох никке мээнэ туохтаабат сахалыы бэйэтэ. Отон туох буолубура ти быраас буолабын диэн этте соһутта диигин. Маныаха оттон өссө соһуйбутум буолуо ти пластический хирург буолдум диэбитигэр. Ити туһунан дьон арайын тупсарар уларытар буолдум диэбитигэр хайдах ылынныгын? Отон соччо сөбүлээбэтэҕим. Оны хайыахпыный. Талан ылбыт идэтэ буолар. Мин бэйэм атак сосудистай хирургиянан, аммастаан ити сосудистай хирургиянан барбытым, онтон бу пластика көстөҕүм дии. Аммастааҥҥа бэйэм тугум специальным сердечно-сосудистая хирургия диэн. Ол онно үлэлээн бараммын бу 2015 сылтан көспүтүм. Профессиональная переподготовка буолан, оннуттан ти травмалаах иин дьону аммастаан саҕалаабыппыт. Оттон бэйэм бу студенный дер кэммэр эмиэ скорайга үлэлээн хас бастакы курстан медцентрга билин үлэлии сылдьар медцентр бар бастакы курстан санитардаабытым. Оперблокка онтон кардиореанимацияҕа медбраттаабытым. Онно өссө бу скорайга, куорат скорайгар, Покровскай скорайгар эмиэ бу студеннар кэмнэрбэр куруук үлэлиир этим постоянно. Ол иһин бу ол онтукайым билигин үлэлиирбэр эмиэ бу дьону кытта үлэлииргэгин олус көмөлөөх дии санаатым. Онно кэбитте той элбэх бу хайысхаҕа той ылсаҥҥын балыыһаҕа ылсанан үлэлии дьэрбит. Бастакы курстан аха. Ити бар дии. Мин бири ыытыахпын баҕарабын. Кэлэн ардар дьэ көрөн аҕай олороллоро буолуо. Оттон холобура хас саастарыттан ити хирэйдэрин Ол уларытыахтарын, көннөттөрүөхтэрин, сөптии ханыгыны хорохтор холобура олох эдэр хаастарыгар келеллер дибат, пластическай хирурдарга. Ону туох диэҥ этэй? Оттон саас арааһынай, холобура киһи хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ туспа ресурстаах буолар. Холобура ким эрэ баҕар били бэйэтин генетикатынан, тугунан куруук хайда эрэ эдэрчи көрүҥнээх буолаллар. Онтон ким эрэ холобура бу ханнык эрэ эмиэ туга туохтаан арый эрдэ кырдьар, арый эрдэ кыракый, ну, бэйэтин проблемалардаах буолаллар. Ону ол көннөрөбүт. Оннуттан үксөттөн биһиэхэҕэ дьордоннартан иин кэлэллэр. Онтон бу Саха сиригэр, оннуттан бу азиатскай дойдуларга наһаа элбэх европизация диэн бар. Киһи хараҕын холобура биһи сахалар азиаттар харахтарын холобура олорото сатыыллар, онтон биһи бэйэбит онно ти Кэҥэтэ сатыыллар. Кэҥэтэ сатыыллар, онтон билигин арый атын өйдөбүл баран эрэр, билиэн бастаан урут наһаа уларыта сатыыр буоллахтарына билигин кыратык биһи кистээммит, бэйэбит туспа методикабытын туһанаммыт эстетическэй оҕустук оннук оҥорон тонно эмиэ көмөлөһөбүт. Надежда Николаевна уонна билигин хынньана сылдьар буоллаҕыҥ дии. Бэйэҥ хынньалаҥҥа сылдьаҕын да. Тугу дьарыгыраҕын дии хынньалаҥ кэмҥэр? Сиэн иҥин көрсөҕүн. Сиэн көрөбүн. Истэннэр иҥин буолу. Сиэн көрөбүн. Хаһаайыстыбалаахпыт. Истэнэр. Такаратык истэнэр. Сиэннэри көрөрүк. Ийэлээх аҕабытын куруук үөрдэ сатыыбыт. Оттон кинилэр бу кинилэр баар буоланнар бу биһиги маннык бу үөрэнэн, үлэлээн хамсаан кинилэр алгыстарынан бэйэлэрэ туспа олох ис истэриттэн сахалыы куруук харыстаан улаханнык хайҕаабыттарын да өйдөөбөппүн. Куруук киһи ситиһиитин да кыратык туохтаатаҕын иһин маамалаах куруук аа-дьаргый аҕай бэйэлэрэ маннык туохтааннар дэ маннык Барда дьоҥҥо Этэҥҥэ эрэ буоллун диэн. Үчүгэй эрэ буолуҥ диэн дьон. Дьоҥҥо көмөлөөх буолуҥ, дьоҥҥор көмөлөһүҥ диэн. Онтон оннук куруук дайдарын сылдьабыт. Олус үчүгэй. Надежда Николаевна биһиэхэ ырыа бэлэмнээбиккин билэбит. Баһаалыста билигин эт куласкынан биһиги бу күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү бу Һааскы маҥнайгы бырааһынньыкка ыллаан астаргын. Тамара оҕолордоохпут, оҕолорбут тустар олоробут, оҕолорбутуттан үөрэбит, үөрэ сылдьыаххайын диэн оҕолорбут тустаран. Саҥа тыллары сибэккили, сиртэн тэйэн силигилэн, дьиэ кэргэни кэскилли, туругурда кэлэҕит. Бу биһиги оҕолорбут, күммүт ыйбыт, сулуспут, эһиги бар буолаҥҥыт, дьоллонобут, үөрэбит. Алаһа дьиэм чуорааннара, чопчарыһары чыычаахтара, айдарыллан кэлэҕит, удьуоргутун утумнары, бу биһиги оҕолорбут, күммүт ыйбыт, сулуспут, эһиги бар буолаҥҥыт, дьоллонобут, үөрэбит. Эһиги бар буолаҥҥыт, дьоллонобут, үөрэбит. Олус үчүгэй. Надежда Николаевна махтанабыт. Үчүгэй толору. Өссө төгүл эйигин сандал сааскы бырааһынньыгар дэлибит. Оннуттан Станислав Николаевич бүгүн эмиэ кэлэн ылдьытаабыккытыттан биһиги сүрдээх үөрэбит. Эһиэхэ улахан махтал, ыҥырбыккытын иһин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн биэриэбитин салгыы ыытыахпыт, ыраатаман биһигини кытта бииргэ буолун. Күндү күлэштэрбит, биһиги салгыы ыалдьыттарбытыгар остуолларыгар кэлэбит. Ол курдук бэйэбит курдук сып-сырдык дьоннорго биһиги бар буола түстүбүт. Биһиэхэ Сергей Зверев Кыл улаатынан үҥкүү театрын артыыһа Василина Шарина бүгүн биһиэхэ ийэтин кытта кэлэн олорор. Ийэтэ Марфа Николаевна. Сааскы манныгы бырааһынньыгын эҕэрдэлиибит. Онуттан тылы миһаны парамастан ийэҕэ биэрэ саҕалыйбыт буолуо дии. Марфа Николаевна дьэ бу дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсээн аастаргын уонна Бу Василена хаһа соҕуннан күн сирин көрдө. Мин бэйэм уон оҕолоох ыал бэһис оҕотунан төрөөммүн оҕолонорбун наһаа кэтэспитим. Ийэ буолар күнүм миэнэ олох дьэ кэтэһиилээх кыыһым күн сирин буотун олох орто дойдуга олох күөх отугар төкүнүс гынар түүнүгэр биһи буоллаҕына оруобуна холбоспуппут үһүс сылыгар ол сыһабай балаабыт күммүтүгэр оннук чааһыгар диэбит курдук оннук күн сирин көрбүтэ. Ону көрөөт даҕаны буоллаҕына үрдээҕин ту биһин кэргэмминээн дьолломмуппут, наһаа дьолломмуппут мин кыыһы кэтэһэр этим. Уонна бэйэм били Василена диэн холорок бэйэм психолог-нумеролог буоламмын билигин өйдүүрбүнэн киһи икки ааты ылынара үрдээн ыарахан. Икки киһи олоҕун олорор диэн буолар дьэ. Онон фамилияны игин иккини ыллахтарына эмиэ киһи маны буккуллар игин тэккиллэр. Но бу кини энергията үчүгэй буолан олох кыра эрдэҕиттэн оло итинник күүстээхтик улааппыта уонна балтараа сааһыттан самый интириэһинэй диэн былыр ити радиолар бааллар ди былыргы радиолар туох дэриэбинэҕэ холбонооччулар ди онто бу буоллаана холбонооччуну мин наһаа сөбүлээбэппин потому что кыра аҕам кэлэн баран радионы алта часка холбоон биэр истиҥ пионерскай саһарханы диэн аюу айылобуотун алта чаастан уһуктан хаалабыт ол иһин радио тыһын олох сөбүлээбэппин хаама дьабын араара хajjabын кэргеним холбуур мин арааран ол ааспыт киһи чукоручу оннук курдук күнү үөһэ гынабыт. Онтон биирдэ арай киһим улахан бадьалаах залаға була Василена олорор. Олорон баран без реакции олох буот. Түҥдөрү көрөн бан олорор. Мин кэлэммин тардыбын мандык. Кай Василена дием. Киһим олорор мандык гына гына. Наһаа куттанным игин арастан кайы хатаатым гына көтөҕөбүн киһим оломан транска киирэн олорор. Ылдьыбытчамын сразу скорая ыҥырдым. Кэтэстим киһим олорор долорор олорор долорор. Онтон хаятым туат тойор болулар диэн телефоҥҥа хүрдүм. Телефоҥҥа хүрэн тиэмин арай туохтаан кэпсэтэн звоннаан истэхпинэ арай кэнүтэ мама диэбит киһи турар. Наһаа сойдум ону кытары бырааһым киирдэ, чэ давлениетын ма мээрэдээти барыта үчүгэй чэ иккистэн оннук буоллаҕына хайыаҕын этээр диэтэ. Онто бу чэ 2-3 неделя буолан баран арай эмиэ кыыһым оннук буолан олорор. Уай димин олон наһаа куттанным, оны сүүрэн иһэмин автоматически сүүрэн иһэмин араадьаны арааран бистим. Сүүрэн истэхпин арай кэннибиттэн мама диэн хаһатаабыт эргиллэ түстүм. Оны балтара хастаах киэртэн хин үчүдэ хаҥарар этэ, только радио диэн эппэт эбит. Оны маны маны диир. Оны мин буду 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 диэтим. Онтон буду диэппэр ким ха маннык холбоо диир. Оны мин улан холбоотум, онтум доҕор Гаврил Колесов дьэ бого диэн олон хотун дьоло. Абааһа дойдутугар киирэн дьоло буотан элэгэдьитин саҥаран эрэр эбит. Оны кытта киһим эмиэ транска киирэн хаалла. Оны мен соһуйаммын ты бу балтара хастаах оҕо наһаа да интэриэһинэйдик истэр эбит дуу диэмин олоҥхону биис эдэр эрдэхпитинэ көҥүллээбэттэр буоллаа дии. Би онтон олох бэйэбит традициябытыттан, фольклорбуттан хараах этибит. Ол иһин болана ол ыйыталаһаммын библиотека диэн Ойуунускай 12 томнаах улахан дулахан кыракый кинигэлэр былыргы буолла. Ону хомуйан ылан баран хас да үс ыйы быһа сыһан үөрэппитим. Онтон бэчээттэн таһаарбытым уонна дьэ бу кыыспар балтара хастаах киһиэхэ хайдах ааҕабын диэн. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар диэн былыргы тыллара гин наһаа сложный буоллаа дии. Кыра хайдах өйдүөҕэй дии санаан бараммын. Чотон Колесов истэр, миин тестерини диэн баран ыллым даҕаны дьэ ааҕан киирэн бардым. Дьэ Василина олоҥхону истэҕин дуо диэтим. Киһим кэлэн олордо. Аны аттыбар олорон баран. Дьэ курулуччу мин маннык А4-ге хүрбэ биэс илииһи маны бэчээттээбит. Ону бола биир илииһин аахтым, киһим олох олорон иһиттэ. Аны чэп буолла. Аһаа диэти барда. Ол курдук иккис күнүгэр иһиттим. Киһим буоллаана реакцията уһуох обратный. Туох чыанаабыча өйдүүр да өйдөөбөт дьон. Үһүстээн үһүс күнүгэр эмиэ гырдым. Олоҥхобутун диэтэхэ олорор. Олорон баран арай үһүс күнүгэр киһим тэбис тэҥҥэ ол тыллары этиһэр. Арай былыргы былдьаһыктаах дьылым, дьэ былдьаһыктаах дьылым иин диэн ити курдук хатылаһан иһэт үчүгэй баат. Ону наһаа соһуйдум. Уонна холоро мындаата иин диэн оҕо өйдөөбөт буоллаа диэбит да сэ. Ол курдук бэһис күммэр миин кыта тэбис тэҥҥэ ааҕыста олтугун. Оннук гынаммыт биһи ону дьэ ол хүбэ биэс илиис тухары үөрэтэн, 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 үөрэтэн мин кылгатан оҕордоом. Ол курдук буолан баран чэ почти икки сааһыгар барытын ааҕар буолла. Ол курдук дьэ олоҥхону кини икки чаас курдук дьолох бугатын өйгөр хатаан ааҕаспыта. Дьэ онтон аны болан сиэркилэ олорон эрэммит дьэ биһиллоонноон олорон куһааны кааҕан дьэ маны сирэги маны хамната хамнатаах диэн да. Аллара дойдуга киирдэххинэ ыһыы диэҥин ыллаа диэн ытаабаккынан дьиҥнээхтик ытаа диибин. Дьэ уонна иһиэркилэ олорон эрэ дьэ ыы хараххынан ытаа олох хараххынан дьи дьи дьэ просто артыыстаа да артыыстаа онтон аны оннук үөрэтэн баран аны кылыһахпыт суох. Ону кылыһаҕы таһаараары буочука кырааскалаан ону ол буочука киллэрэммит дьэ Дэриэбинэттэн били детсадка тиийэхпитигэр пустой буочука дьээһэ буохо дьи өҥө ыллаа да ыллаа кылыһахпытын таһаарар баҕа бөҕө. Инньэ гынан биирдэ эмискэ ой кылыһаҕым таҕыста диэн наһаа соһуйбута улаатан иһин баран. Ону буоллаҕына ол дьоннор бу оҕону сордоон муҥнаан итилүгэйдээ үөрэттиҥ дии хаҥараллар этэ. Ол гынан баран оҕо сордонноон муҥнаннаҕына сөбүлээбэт буолла баҕарбаппын диэн. Онтон буоллаҕына ол хомуһу буоллаҕына мин кырыы эрдэхпинэ ийэм туга аҕата хомус ууһа этэ. Ону наһаа хомус хомус суох буолла дьон ытыламмат. Ону наһаа кыбыстыбытым кэлэ сылдьыбытыгар этиэхпин наһаа баҕарар этим онтон ийэм эттэҕэ дии. Чэ эчээҕэ эт баһаалыста хомуһу оҥордун диэн. Ону былыр буоллаҕына били суолга киирэн баран далбаатаамман бараҕын буоллаа диэбит да. Ол оннукка буоллаҕына кэтэһэн олорор ба массыынаны ону. Чэ бара эбээ эчээҕэр киирэҥҥин эт, эһээҕэр киирэҥҥин эт диир. Дьону мин ыраахтан көрө-көрө сылдьабын, эһээм кэлэн, «Тоойуом, кэл-кэл» диэтэ. Ону тиийдим, аны тугу этээри гынаҕын диэн ыгын, ыган, ыган эппиппин өйдөөбөппүн, олох кырабын быһыылаах. Ол гынан баран, чэ доҕорум, эйиэхэ хомуһу ыытыам диэбитэ. Ол курдук оҥорон ыыппыта гынан баран ол хомус миэхэ тиксибэтэҕэ дьэ ийэлээҕим барыта тыаһата дьону мин ким да уоҕуна ылан бараммын тиис уос баранан олоххаан сиим бөҕөтө туохтаан хин мачайданан үөрэммитим. Ол онтуойбун ол кыыспар ол хомуһу тардарга үөрэппиппин кэнниттэн улаатан баран ити туохха Киметэ Жирков аатынан колледжка киирэн ол учууталларыгар туохтанан үөрэнэн онно сылдьан били тойуктаан игиннээн ийэ кылыһахтаах игин дэн дэниллэн да билигин даҕаны билигин үчүгэй баардык ыллыы туойа сылдьар ону көрө-көрө мин үөрэбин билигин кини миигин үөрэтэр мөҕө мөҕө иинде Дьонаттан дьэ бочка иһигэр кылыһах тиэрэммит. Дьэ хаҕаны билли. Элбэҕи иһиттим. Элбэх хаҕа ньыманы биллибит. Ото кыдьык бочканы хачуйа. Бочка билиси тиийбэппин бу. Ол иһиттэн били салҕыыр этим. Олоппоһо аҕалабын. Олоппос үрдүгэр таххабын онно төһөннөн били иһдьээ киирэбин да хоччоннон били били бэйбэр кулгахпар тэйэн били куолаһым иһиллэр бу. Онон туох бар кэлбит ыалбар эбээлээхпэр били эдьиийдээхпэр тиийдэхпинэ бочка бочка биир бочканы аара барбаппын биир ыллаан ааһабын. Аачы. Ото кычык оннук баар этэ. Мас дьиэҕэ акустика тоһук буолла. Ото буочука хуубайдык оло доргуйан иһиллэр. Хөп. Аны туран Марфа Николаевна истинэргин билэбитти. Ото мен Көрөбүт буоллаҕа дии бу. А то бу кыспар таҥаһан игин те бэйэм таҥасын тамаһантан улаханнык ылбаппыт же. Сиэмбитин даҕаны холобура улаханнык таҥаса тыласпакка бит истэнэбин. Уолум эмиэ ырыаһыт, ол гынан баран мин ыллаабаппын, баһаалыста миин ыллатыман иһдьэ. Мин буоллаҕына били саҥаран иҥэрэн хайаан кыратык хин тойуктуубун гынан баран кыыһым куһаан диир, ол иһин тойуктаабаппын. Дьэ, осенан балаана уолум бэйэтэ туох этэ, уолум бу кыыһым кэнниттэн, осенан мин төрөппүттэргэ хүбэ биэриэхпин баҕардым дуу, эмискэ баҕайы. Холобура, аан бастакы оҕоҕун үчүгэйдик ииттэххинэ, сэ, ол кэнниттэн кэлэр оҕо онон барар эбит. Сэ, ол иһин буоллаҕына холобура кыыспар ити олоҥхону аан бастаан үөрэтэн баран, олох ааһан иһэн били ырыаны, тойугу чисто барытын били слуховой туга памята сайдар оҕо. Сэ, онтон ол ааҕар буолан баран зрительнэй ону түргэн бааты сайдар. Ол иһин аан бастаан кыра оҕо эрдэҕинэ үс сааһыгар дылы оҕону бу слуховой тугун памятын сайыннарыахха наада. Сэ, уонна олоро үөрэтэҕин. Кэлэн баран кини балтараа сааһыттан уже олорон уже маннык олоруохтаахпын, дьарыктаныахтаахпын диэн өйдүүр. Ону биир илиһи ол олоҥхону ааҕыахпыта да балай да сүүрбэччэ мүнүүтэ барар. Ону балтараа саастаах оҕо олоххо элбэх ол дьигинэтэ 4-5 мүнүүтэ нормальный сэ бэйэм педагог киһи быһыытынан инньэ диибин. Сеп ол иһин буоллаҕына бастакы хос сөптөөхтүк, сатабыллаахтык, үчүгэйдик аартыгын аһан, туох баар талаанын барытын онно көрөҥҥүн сайыннарар төрөппүттэн тутулуктаах инники өттүгэр сыыһа барбакка бастакы же туохтарыгар хардыыларыгар онно төһүү күүс буолар. Оччоҕуна иккис оҕото эмиэ ону батыһан бэйэтэ маннык талаана ис иһиттэн тахсан кэлэр. Дьэ бэт. Олус үчүгэй. Ол иһин мээнэҕэ эппэттэр буоллаа дибат да хас биирдии төрөөбүт оҕо иһин бит талааннаах төрүүр дииллэр дии. Ону төрөппүт буола таба көрөн, туохха талааннааҕын, дьоҕурдааҕын көрөн, ону сайыннарыан наада. Оннук, оннук. Уонна биирии диэххин баарабын бу Марфа Николаевнаттан бу Василина үгүс биһиги көрөөччүлэрбит Инстаграмҥа билэр булуохтаахтар, хурутуулаахтар. Кини оттон бу мэнигин бэлиэтии көрөбүт, үҥкүлүүрүн, ыллыырын, хомустуурун, бары барытыгар ылсан дьарыктанар. Манна холобура кини кыра сылдьан маннык этэ дуо? Ото кыра сылдьан буоллаҕына туох да били артыыстар кэллэр былыр дэриэмнэҕэ. Дьэ ону локкуй маҥаммыттан бара сыанаҕа би ханнык кэм ити элбэх артыыстар кэлэллибиттэрэ билигин уже туохтар уже сааһырдахтара дии олор кэлэннэр ити Исай Брызгалап ырыатыгар ордук үчүгэйдик саайар этэ ломброс сыана нер киирэн баран олох куймаҥнаммыттан бара биир да оҕо үҥкүүлээбэт кини олох олоброс от души биэрэ уонна буолаана били мин движениያን до конца тардыбаккын, хамсаппаккын. Чэ мин үҥкүүһүт буолбатахпын гынан баран, били үҥкүүһүттэр тахсаннар, били илиилэрин тардыбакка маннык гыналларын олох билээбэппин. Ол иһин буоллаана туохтуур этим. До конца барытын оҥотторон. Движениен оннук бардаан оннук барыахтаах, тыҥыраан тиийэ барыахтаах, хараҕын көрүүтэ барытын да барыахтаах дии моһуйсан оло элбэх харах уутун тоҕон сүрдээх улахан тугу барбыта школаны барбыта. Ота пикки диэри мин бу төрөөт даҕаны бу айылҕаттан айдарыылаах куоластаахпын, бу хомуһу разы тутан үчүөйдүк хомустаан киирэн барбытым. Разы бу движенияларым үҥкүүһүт кудук сымнаҕас имигэс буолбатахпын. Холобура мин дьэ орто халмалар билэллэрэ буолуо, бэйэбит мин орто халматтан төрүттээхпин, аҕам орто халма. Ону биэҕэ улуустааҕы тундара туллуктара диэн конкурс баар буолааччы. Хыл аайы кыттабыт, дьэ ол онно ийэм школатын көрбүт дьоннор баар буолуохтаахтар. Онон бу билиҥҥи бэйэм хайдах баарбынан бу барыта ийэм миэхэ чочуллан оҥорбут барытын ис сүрэҕиттэн били миэхэ бэлэхтээбит, үөрэппит, такайбыт, такайбыт барыта бу бу буолан олоробун диэн буолар. Сөп, чалыс үчүгэй. Мактанабыт бүгүн оттон биһиги көрөөччүлэрбит бу Василина туһунан даҕаны элбэх билбиттэр буолуо. Ийэ сүбэтин даҕаны ылынныбыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы мин аттыбар кэлиэгем бар Саха национальный көрдөрөтөр компания кэриспэндиэнэ онуттан бу саҥа күн нууччалыы таһарытын салайын ыытарын эһиги бу кабары билэр буолуохтааххыт. Биһиэхэ бүгүн дьэ Максим Гоголев бар ийэтин кытта Яйдита Николаевналыын күндү дьоммут үтүө күн буоллун. Үтүө күннэн. Оннотон бастатан туран биһи тапталлаах ийэлэрбитин, кэргэттэрбитин, эдьиийдэрбитин, балтыбытын бу ахсыс мартынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Этиэхпин баарабын тын эһи бар ийэлэр бар буоланнар биһи тыыннаахпыт. Оннотон кэрэҥ ардар бар буолан биһи олохпутун киэргэтилэр диэхпин баарабын. Алиен тын бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баарабын уонна доруобуйаны баарабын. Ну-ка. Ото Алиса Николаевна Сахар Республика культуратын туйгуна, бу Сахар Республика телевидениятын, радиотын туйгуна буолар. Дьэ бу Гоголевтар ийэлиин аҕалыын, оҕолуун дьэ Саха национальный көрдөрөр компанияҕа үлэлии, айа тута сылдьаллар дии. Бииргэ үлэлииллэр. Дьон онно Елена Николаевна кытта кэпсэтэн саҕалыы этибит. Бу дьиэ кэргэҥҥит туһунан, бу Максим туһунан кэпсээн астаргын. Биһим это кэргэмминээн бу Борис Трофимович Гоголевты тутуспутунан кэлбиппит диэххэ сөп. Кэлбиппит уже хүрбэ биэс, Борис кэлбитэ хүрбэ алта сыл, мин хүрбэ биэс сылым буолар быйыл. Инньэ аха юбилей курдук бэйэтэ уонна маннык кэрчик кэм диэбит курдук сөп. Хаамай били сайдар, айар, тутар кэмгэр олох бу НВК саха инкик диэбит биһи билигин сахалыы окон НВК саха диэтэхпинэ ордук дьоннор билэллэр да. Онно киирэн баран олох тахсар аат суох. Наһаа үчүгэй. Киһи киир тахсыбат дойдутугар киирэммит. Мин биир бэйэм наһаа дьоллоохпун. Тоҕо диэтэргин бу НВК саха вообще туспа эйгэдии олох. Киирдиҥ даҕаны атын государствоҕа киирэҕин. Бэйэҥ оҥорбут, бэйэҥ айбыт, уонна бэйэҥ оҥорон көрөр туоххар эйгэҕэр инньэ гынан. Наһаа үчүгэй эйгэҕэ киирэммит. Бу билигин өссө үөрэбин. Уолбут уһуннук айаннаан айаннаан. Биһиги эмиэ туйахпытын Кэннигэ кэлбитим. Бу туйахпытын хатарааччы буола сылдьарыттан наһаа үөрэбин. Тан хал хадна хаңарма. Сөтөх болу биллибет. Рәрәтте бу НВК-га мин үлели кирбитим те, но 2 жыл болду балакты. Антон НВК жетер мен олох оордактын жобум булла. Одонлук булла ди. Оскола кире миннине да. Оскола ча басты класс. Ин хаганы бу олох этәстери үнтү кәрия. Ихин тахам бардым биле. Ихин тахам бардым. Олох билин калам бар дедден калем. Манна Сайына давар кабинеттери кәрия жон устулга кара балтыта. Сайына устулга туран олох ырыт кохон бөтен агар үле миллиондор кепсилди. Ото ол сүйрекели хиджаңын ого хиджаңын манна кэлэн үлелием ди ханыр этиң. Ох, ханта. Анын терапевттерим үлелер диэн мин. Кирилестер оннук мандык мандык бар тох курдук эт. Алла бирин курдук эт. Оннон тирехергир этим мен. Ол кебытнан сахан ойнон оннук мандык сүйрекелehen тылахан хыджарытым. Онна комойор комолтолор анар ки ха жагатер келли тааны үлагаты кепсетен тахса. Диоттага интереста жон гиджик. Кепсетилер барзаны боллага ди. Ото Максим эн категория мекен билебит, оны теңе эн сварщикти дан хеджибыты. Жете бу телевидение келен ининәгы олохкун кепсе. Тагыдыгы эпикедле мин үйрәкпен кытайга албытым. Хәп бастадан тураттан кытайга барарбын мин оттан мин еметтади. Мандык тем бар биттен ол инне налоговикка Москвага берин оңоста жыбытым. Антон кытай бар биттем, ол инне канда жыбатак дойдум болан олох. Өйүм кете албыта. Ана ылым да все, онда барабын жахнабытым. Андык барбытым, 2 жыл тул беретен барамын. Беракпин албытым, инженерный. Ол ол кенеттен тон департамент линиянан үйренемин 3 жыл тык еспен толор бутум. Сахатранснефтегаска. Ага, газ перерабатывает дырзавокка. Ол кенеттен тон алмазына бар ден бар биттен. Онда вақтаны үләді. Ол инне ме кахан дааныс варканы тупатак кетим. Бейтни токтоктотор эди. Курс үйренен ахаммын тол нөлеләһен. Ыарахан курс аспытын ди. Кейинне бартын тахарбат курстар бит эте олох. Сыналак таганы, оннан хаманны олох бучейин үйрөтелдер эти ди. Антон булана улахан уолум Артем оскола кирехта. Ол хагана. Ол бір этикке хылаққа. Оны оскола барар кемигер мен чугас бар болоппун нада дем мен барбаппын дем мен барым бутым. Онны да хаджам мен мен НВК кирем дем билбеп боллам де. Ол бир төкүн ием, эми ием. Этер хастардаңы бериге олоттар хоргор нады болачылар дир. Онтон бидде боллана Ольга Пухова ден режиссерын рандылан кепсетте. Оны бар болы деді. Аны минуттан хүрдәгән бәбәр эренер ине биппин. Аллах аны өчен. Аны өчен нучылы аңара бу дианы. Аны өчен тек сахылы аңара бу дианы. Он тукам бар та. Бастыгы бастыгы эфирдер бунутан Тан карабин оны тотох тяп. Ошоны мискетчи сварщикты жаңын телевидение дачты болады. Оны күрдүк. Аты ебер мен тамактанабын, манны кине кини һәм бир каан барар ордак биттен меха үчүгэй сүбэ ама берер булладе. Кайдак бараны бастан ки лымма күрдүк да кайдак. Оннук мандык ведущийим болоппун. Яны онтон көрөгө күрдүк ведущийни ли. Болан калбык билбекке да хаалдым ди. Айлта Николаевна онна этергерлы билбең бәға төрөппүттер бил үлели хиджаңыт ону ого көрөр буллаа дип. Ол окка кайдак сыгыннаакытын биле тергерлы ого көрөн үйренер итиллер диллер дип. Эбэхәт маннык такаян үйрәтәһин дем болбатак. Били төрөппүттерин примердарын дип ылан үйренеллер бат. Онук сүрдә хәбәрдә. Бат оннук ди. Нар үле, онна биле киддакына үләгән дәрә токкуйдугун киһә үле хасырда оғлар таргатан бара неме үле мен нар ондук бәям ологум олог бәям да биле туактилер ат сылгар төрәбитим дип олог үлени олог өрөтөдөн бара жабына трудоголикпин деп көбүлүбүн отугабын. Онна олог НВК устан камын истакпынан бәям дастадабын кирин хемин астанабын манна олог мишәрбин кәтән кебеһебин. Тақаргар ми мишәр дип җәтте. Үләттен үләттен жоллонор диэн кырдьык наһаа үчүгэй. Онон эме хас күн аайы үлели олоргуттан жоллонор сериң диэн холобур бэйэр олоххор үрдээх улахан суолтаны биэрэр диэбит курдук күскэр күс. Оны үөрэ-үөрэ кэлэр диэн наһаа үчүгэйдүүлээх бытта. Минутан бу Максимы мелжи көрөбүн кини ураты көрүүлээх барытыгар дии холобура Наһаа үчүгэй истэргэ. Арас бу көхтөөх тии Канада арас тэрээһиннэргэ ди маныха темиханыхпар бу кулун тутарахсыз күнүгэр кини ураты бэлэхтере үгүс буолуохтаах. Аа, дьэ кини оҕоннорuk фантазер. Аа, дьэ фантазер. Ол каламаран билин хас саас кытыр диэххэ, хас кытыр бербиппин. Маннык кырырдааҕынааҕы холбукаларын бартын оло мунньа хаджабын. Харскалары. Мунньам мунньаммын барытын кинилерге олох бэйэлэригэр кыыспар сайынаҕа уолбар ыламмын дьэккеннеригэр маннык олох холбука оҥортолообутум сеп. Саамай күндү бэлэхтэр онно хаджаллар. Ахсыс маркары буолбатах, кинилэр суруктара, кинилэр кырайдахтарынан наһаа бийи суруйсар этибит. Тыаҕы ытан кэбиһэбит, дьэ уонна хуруйаллар кинилэр биһиэхэ. Хоһоон айаллар, дьэ олох ахсыс марта буолуо олох ахтыбыттарын бартын суруйаллар. Иннигэн ол суруктарын тиспитим, кинилэр айбыт хоһооннорун суруй тиспитим. Туох пар кырыдаҕын аҕа десаттан аккырыккаларын ди, олох кинилэр бэйэлэр оҕолоругар тиэрдиэхтээхтэр уонна бэйэлэрин кырыдахтарыттан илдьэ кэлбиттэрэ бар буолуохтаах диэмин бэйэлэригэр олох почетно туттартаабытым иккеннэригэр кыспар кыста ол бар. Хорох хорохтору лох киһи дөбөт тааны. Көрүн ама бу мин оҥорбуппун дуо диэн соҕор. Маннык олох коробканан тедрээттерин бартын мунньан кэлбитээбиппин. Онон наһаа элбэх буоллаҕа дии ол элбэх тедээти бирбэккэ саамай били интэриэһинэйдэрин. Онон наһаа элбэх ийэлэрин тустарынан наһаа элбэх сочинение хуруйбуттар, оҕо өйтөн суруйаннар элбэх. Эбинньэгэнэн кинилэр бу Саха национальнай гимназиятын тарын билэрбиттэр иккен. Саха национальнай гимназиятын. Инньэгэнэн онно билин наһаа үчүгүйдүк сахалыы эйгэҕэ иитэн таһараннар хуруйарга, бичиэргэ, санааларын сатаан этэргэ үөрэппиттериттэн наһаа махтанабын гимназияларга. Ол барыта ол онно хуруктарга тиһиллэ сылдьар. Инньэгэнэн ол кинилэр бэлэхтэрэ баһаам, наһаа үчүгэй санаалара баһаам. Биирин аар баппын сайын була ол ыытан бараммын дьэ манна эмиэ үлэ диибин. Онтон биир үтүө күн дьоммут барар буоллулар. Ол бүлүүгэ күлэккэ уонна кыдандаҕа ди, кыдандаҕа онно кеннелер хорук хуруйан ыытабыннар. Оннук саатым киэһэ хаскыл үлэлээн бараммын дьобу эчэ компьютерынан хуруйам диэммин. Компьютерынан сурук суруйдум. Аныгыскы сырыга наанырык хомойбут олох Максим. Мама ти вообще хайдах боллуң? Хайдахан биэхэ бу маннык хурук хуруйаҕаный диэн. Хайдах хурук хуруйдуң? Компьютерга хурук хуруйбуккун диэн. Просто олох нааныртык самый сөхпүтүм ол ха. Иннегенен били ие буочарынан суруйара, олох сыттаах, сымардаах, туох баарахтыбыкка манон таһарагын быһылаах, иннегенен олох компьютер иһин диэн башы олох мандык туох эбит киһиэхэ. Отторжение. Иэйиитэ хуох Иннегенен аха, олох иэйин кэлбэт эбит. Иннегенен наһаа буруйданан турарбын, оны хаан домдубаппын, антыгын олуйуннар. Төһө даҕаны бириэмэтэ хоох боллахпын, Мин эмиэ олох оннуаппын. Чебет күндү кылдьыттарбыт. Күндү көрөөччүлэртэн бу курдук Айлиса Николаевнаны уола сирдьит сулус оҥостон дьобу телевидениеҕа хитиилээхтик үлэлии сылдьар. Ийэтин аҕатын дии. Ийэтин аҕатын, аха. Онон күндү дьоммутугар иһиэх махтанабыт. Хаддар киһи эрэ сэлэһэ олоруох курдук. Онно кэлбит. Биһиги кылдьыттарбыт элбэхтэр. Аха, биһиги Эһиэхэ эмиэ быгытар улахан махтал. Махтал. Сылаас сырдык мичээринэн өрүү миигин үөрэ көрсөн иэдэспиттэн сыллаан ылан оҕо куппун Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Мин аттыбар билигин уопсастыбаннай деятель, суруналыыс, блогер, элбэх оҕолоох күн күбэйэ Туйаара Алаас кэлэн олорор. Туйаараны эһиги кэрэ кистэлэҥэ диэн биэриигэ ыытааччынан үлэлии сылдьыбытынан билэр буолуохтааххыт. Ону кэрэ Туйаара бүгүн биһиэхэ ийэтин кытта баар. Ийэтэ Алаас Кэтириинэ. Дьэ, онуттан күндү дьоммут ыҥырыыбыт тылынан бүгүн биһи аттыбытыгар бааргытыттан үрдээҕин диэн үөрэбит. Онуттан бу ийэтигэр Алаас Кэтириискэ тылы биэрэбит баһаалыста. Аммастан басыдан туран телевизор көрөөччүлэри уонна бу бииргэ олорор доҕотторбутун, чугас доҕотторбутун, аймахтарбытын барыгытын кэлэн иһэр эбээлэрбитин, эҕэрдэлиибит бу кэрэ күнүнэн уонна Толкуйдаабыккытын толорун, санаабыккытын ситиһин, таптаабыккытын дьоллоон, чэгиэн, чэбдик буолун, дьоллон, дьоллоох буолун диэн этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ бу Кэтири сен педагогическай наука кандидата буолаҕын, ди бу холобура дьиэ кэргэҥҥит туһунан, бу ордук дьэ туйаара туһунан кэпсээн астаргын кини кыраһардан хайдах этэй? Уонна дьэ хайдах? Мин үс кыыстаахпын. Сөп. Уонна үс кыыс бары туспа-туспа эбиттэр диэн кэтээн көрдөххө. Өтө туйаара буолла оҕо сылдьаннаары күлэ-үөрэ, маннык наар өрө көтөҕүүлээх бааты сылдьар этэ. Иккис кыыһым буоллаанан кытаанах, саҥалаах уонна олох наар ыстаҥалыы сүүрэрэ көтө сылдьар. Кырам буоллаанан олох хаҥатан этэ һуох, наар ойуулуу-ойуулуу аргыый наллаан сытар этэ эһэ. Онно аар таһадьата тахсарын сөбүлээбэт. Туйаара былаанын кыра дьан оскуола. Кыра кылаастарга охсуһуу киин оҕус Аха, ну туран баллаанын били. Ола кырадаана кини билигин филолог баллаады, түөт тылы баһалаабыт киһи боллаады, сахалыы, нууччалыы, Англия, Китай тылын үөрэппит боллаан, оҕо дьаннаар саҥарара барыта кылгас уонна киһи өйдөһөбөт холобурун дишка диэн. Эн туох диэн дишка диэн. Дишка диэн туох диэн ханыйыты? Киниэнэ ол боллаана торт. Сәптә. Тугай болар. Биллибет. Мин книжка диэмэтэ. Онтон дес мостир. Оно дес мостен ким тылын киһи барда тайха тайсты. Онтон бара Дед Мороз тени таатыр эбит. Сәптә. Антуран баллан тахажы тахыстақпытынан таңнан таңнан тахсар она атын инне тура. Мин анном өтөк тир. Ол аты тугуй мин тоҥнум көтөх диэн этэ сатыыр. Барта ханнык септе. Онтон билигин оттон атын киһи буолан таас филолог буолан олорор буолла. Тылын чочуйан чочуйан да саҥарар буол саҥатын иэтин көннөрдөөх буолу буолла диэх. Ато хадара оннук сеп. Билиҥҥи үйэ тэтиминэн биһи бары холобура мин эмиэ туйаараны буоллаҕына интернет ситиминэн, инстаграмынан туйаара хайдах олорорун барытын көрөн олоробун диэбит курдук били стористарынан иҥин хаддар киһи бары онун көрөн олорор дибатты онна били дьон олоҕун хайдах эрэ кэтиигин курдук дибатты он холобурайын онтон хаддар маннык толлубаккын иҥин дай тиирдик ити маннык стористарга олоххун көрдөрөҕүн хороҕор санаан курутуйбутун этэҕин барытын маннык хайда баарынан кэпсии сылдьаҕын дии. Оттон би боллаанан биһитини дьиэ кэргэн ото ийэм аҕам боллаанан иитиилэрэ оннук буоллаа дьэ. Аҕас буоларга уонна боллаанан биһитини били эн тугу чувствуйдургун били этэргэ үөрэппиттэрэ хэп ону боллаана хаһан дааны били кистээбэккэ дьиинэн били хаддар урукку иитиинэн холобур ытыргын көрдөрүмэ кыһырбыкын көрдөрүмэ туох эрэ буолла да куруук үөрэн баран ол кырбай сылдьар курдук ол дьиинэн сыыһа буоллаҕа дибэт да ол иһин мин төрөппүттэрбэр наһаа махтанабын бу миин истиҥ киһи гынан иитэн, үөрэттэн, такайан киһи оҥорбуттарыгар тоҕо диэтэххинэн бу мин олохпор уонна билигин оҕолорбун да иитэрбэр ол олус көмөлөөх, туһалаах дии саныыбын. Уонна мин оҕолорбун эмиэ бу хомойбут булаха хомойбуккун, кыыһырбыт булаха кыыһырбыккын, били бэйэлэрин ханааларын, чувстволарын этэллэригэр эмиэ оннук иитэ сатыыбын. Туһалаах. Били куһаан хомоонааны тутаһар таханан биллэн туран куһаан буоллаа дии. Ону киһин онтон үөрүүн күттүллэстэр өссө үрдүк үөрүү буолан төннөн кэлэр эйиэхэ. Уонна туох диэн этээччи эппиэ холобурун киһи бэйэтэ туспа санаалаах диэн. Киһи бэйэтэ туспа санаалаах, өйдөөх, көрүүлээх, онтун хайаандааны тутуһуохтаах диэн. То есть ол аата буолла киһи олоҕор бэйэтэ туспа принциптардаах, быраабылалаах буоллаа диэн. Ол онтугатын хаһан баар ижаһдьыахтаах, онон онтугатын тутуһаатыахтаах диэн. Онон туйаара холобурун оннук Соконунан диэбит курдук бэйэтэ туспа оҥостон биһиги хайдах көрүүбүтүнэн. Биһи бары бииргэ төрөөбүттэр оннукпут. Биһи бэйэбит туспа көрүүлээхтэрбит. Оны тугара холобур болан уратыйым буоллахпытынан биһи холобур кыһырсыбакка хөргүспэккэбит буоллаана хас биирдии баҕа санаабытын истэргэ үөрэн истэбит уонна то оҕолорбут эмиэ оннук киһи киһи араас араас буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаан ону барытын билинэммит ылынабыт. Туспа көрөөһүн диэн ол аата эн сыыһааһын диэн буолбатах буоллаачы. Хас биирдии ол киһи бэйэтэ били этинэрэ ордук буоллаҕа. Бат кистии хиджибакка, хоннаабакка, ону холобура дьэ түөт уоллааххын дии. Мин суоллаахпын. Этэбин ийэбэр туяра алаас кэлэр үһүйэтинэн диэн этэбин, ону уллаҕына туяра түөт уоллаах дии, били мин ийэм биһи биги төрөөбүтүм үс уолбут. Онно кини бэлиэтии эппитэ, онон дьэ бу дьиэ кэргэнин туһунан этэн ааста. Ото мин уолаттарбын боотурдарым диэн ааттыыбын. Улаханым 14-тээх, онтон 6-лаах, онтон 3-тээх, онно билин кыракчааммыт бу 10 ыйын туолаары сылдьар, ону сибиирыттаахпыт, эмиэ бэйэтэ уол бэһис оҕо буола. Онон буоланан отут уолаттарбын наһаа таптыыбын, наһаа астынабын, онно били хат буоллум даҕаны бииртэн бара кыыс кыыс диэн хим бир уолум билэбин, мин уолаттары наһаа таптыыбын, уонна уолу ыҥырабын диидик билэбин сөп. Оттон дьиҥинэн аны ата кыыс кэллээнэ кэлэр бу, хох бохох буолар, гуну мен биэс уолунныахпын баарыбын. Иннен тохорулаахани биэс биэс. Отон келерин келер боллаа ди. Оны хайдахтааны киһи быспап боллаа ди батта. Оннар сахалары теллер болбатта. Эн каян дө хат үс оҕолон охтаахын ди. Кырата. Тоҕо диде ханы икките боллаанын иедин ағатын холбуяр уонна биир оҕо бу хаханы үөскетер диэн буолан тахса бу биэс боллоотон элбэх болор. Программаны толорор. Программаны толоруулаата ахара баран эреллер. Онно бу иең эйэхэ Канадаттан көмөлөһө курдук келбите да или бэйэң келбитиң ду туох сыаллаах хоруктаах? Дьигинэн буолланата ийэбин кытта быттаха биһи хаста хыл көрсүбэтэх ол инне үс сыл үс түү төттүү хыл буола ваннык көрсөбүт сигинен. Оларан билин интернет ситиме хайдан игин биһи күнээһин бир манык телефонмутун ууран баран чайды чайды сэлэһэ сэлэһэ олоробут ин бир онон ола хаттыбар хыджарын курдук. Биһи боланан оҕолорбутун кэргиннээн бэйэбит иитэбит. Онно били мээнэ били хадара уруккулу баайтык били эбээ эһээ оҕолоро диэн этэллэр батта эбээ буллаана бу төрөппүттэр буола оҕону көрүөхтээхтэр диэн ханаа бар. Ону мен холобур адьас сыыһа оҕус диһандыбын. Тоҕо дитэханан биһи төрөппүттэрбит хаҥ олохтор хааланнаа дидигинен. Ол иһин боллаанан биһи боллаана бу кинилэр бээлэр олохторун боллаана өссө олороллоругар, хири дойдуну көрөллөрүгэр, хынньан алларгар баҕарабыт. Оннук оннук. Онон боллаанан Онон боллаанан бу хырыгатта кэлэн дьиҥинэн ийэм хааттараалла, ону туханаммыт оттон оҕо да көрдөрөбүт. Онон тухана мин эме олоробун диэбит курдук хакыдык келем хаттараалым болла граница бар табыллаалым. Келер бара хагас эте барарым хаган хабыллаалы, ну хинже төһөр олорбу. Биллибетти хагынан баран ото бу. Ото биһи ийэм улахан көмө буолла. Аснабын били сеннер бин кимиде улаханды көрбөтөх болла. Улахан сен көрбүтүм. Көрсөтүспүтүм, онтон эме куота албытым диэхэ, онтон билигин кэлэн бараммын дьэһээҥэ көрсөн. Отон жакчытын оннук отон оҕолор бээлэригэр оҕону төрөтөр балахтарын биһи ханаан диэн буобатах боллаа диэбит да биһиги кинилэр улаатыннардыбыт үөрэхтээтибит билигин кинилэр бээлэн олохтон олоруохтаахтар биһиги мебе тус олохтаа дьэн боллахпыт ти хаяандаан ол биһи хая оҕолорун көрдөрөһүн диэн буолбатах. Мин оннук холобурун көрүүлээхпин то дете ханы ие эбээ эһэ иитере диэн боллаанан тус хоос буолуо то детехка туохтен биһи көрүүбүт атым хаус буолуохтаах билиҥҥи оҕолор муударайдар биһиннээр өйдөөхтөр биилэр үшүккиэн көрүүлээхтэр онон иитилери ордук буолан тахсар. Бу кулун тутаахсыз күнүн же икең лаһаанахта билетирги болу дихиетинер же бу эбээ эгин бар болан ди. Ди. Мантан киэһэ үчүгэй үчүгэй олороҥут бу бу бэлиэ күнү ылаарыҥ, иһирэ хора кэпсэтээриҥ диэн этэбит. Оннуттан түгэнэн туһан атын көрөөчүлэр битигэр бағаһынаалгытын бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан баһаалыста. Отон бастатан туран киһи дьоллоох буолуохтаах диһанныбын. Кини бэйти киһи бэйтин көрүнүөхтээх, киһи бэйтин таптыахтаах, убаастыахтаах, оччоҕо буллаанан кини Тула түтүгэр барыта тупсар, киэркэйэр, үтүөлэ ханаалаах дьоннор бар буолаллар. Онон тухтиһаны. Мин эмиэ сөбүлэһэбин, оттон эһи дьиэҕитигэр куруук сылаас кэтэһэр, таптыыр дьонноргут сылаас дьиэҕитигэр кэтэһэн олордуннар, куруук эһигини таптаатыннар, оннотон биллэрэ биллэрэ куруук чугас дьонноргут эһи аттыгытыгар баар буоллуннар диэн мин баҕа санаабын этиэхпин. Дьолус үчүгэй сөбүлэһэбит. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ити курдук туйар алаас ийэтин кытта бүгүн бу алаас кэтирииһи кытта кэлин олдьуттаата. Кинилэргэ махтанабыт. Салгы баран иһэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ билигин биһиги кэпсэтиэхпит, ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыыллар Саха национальнай көрдөр иһитинэр компания Тэтим Саха радиотын дииктэрэ Тыгын Дархан уус-уран киинэ бу сүрүн оруолу толорбут Ньургун Бэчигэн бүгүн биһиэхэ ийэтин кытта кэлэн олорор Татьяна Николаевналыын үтүө күн буолун. Үтүө күн. Дьэ, бастан тураттан Татьяна Николаевна эйигин сааскы маныгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Дьэ уонна Миһанек фронттан эйииттэн кэпсиинэ халырбыт ордуга буолуо. Дьэ баһаалыста бэйэҥ тускунан, оннуттан бу дьиэ кэргэниҥ, оны Ньургун туһунан кэпсээн астаргын. Онтон бу сандал саас кэрэ бырааһынньыгынан мин кэрэ аҥаардары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна бу сааскы чаҕылчы тыгар күн курдук куруутун кинилэр сырдыгынан, сылааһынан, үтүөнэн эрэ сыдьаайарыттыннар диэн баҕарабын. Дьэ, онуттан дьиэ кэргэнин туһунан бу Ньургун, холобура, оҕо сааһын туһунан, кини хаһыс оҕоннон күн сирин көрбүтэй? Оттон биһи дьиэ кэргэҥҥэ кэргэминээн Дмитрийдиин үс уоллаахпыт. Ньургун бастакы оҕобут буолар. Кини буоллаҕына Гаврил диэн ааттаах. Эһэтин аатынан ортоку уолбут буоллаҕына Николай диэн эмиэ эһэтин аатынан. Кыра уолбут буоллаҕына тээтин барахсан туолбатах баҕа санаатын толорон Сергей диэн бырааттарын наһаа баҕарар этэ. Хомойуох иһин ол баҕа санаата туолбатаҕа. Ол баҕа санаатын биһи толороммут диye үһүс уолбут Сергей диэн уоллаахпыт Сергей диэн. Иннинэн төрөппүттэрбит иннигэр эмиэ ытык иэспит ханнык эрэ кыракый-кыракый сорҕотун төлөөбүт курдук сананан наһаа үөрэбит. Ньургун бу кыра дьон хайдах этэй диэххэ дии. Бу курдук дьэ буллаха модьу этэ дуу, маннык уһун этэ дуу, оннотон ордук кыра дьон туохха интэриэстээх этэй? Оттон Ньургун кыра дьон куолаан олох бу диэн олох өйдөөбөппүн. Ол даҕаны бу диэн өйдөөбөп Ол эрээри буоллаҕына оттон тохсус кылааска сылдьан оскуола үөрэнэ сылдьан биһиэхэ баайаҕабытыгар Томтор тугу диэн аһыллыбыта. Онно дьиҥнээх курдук олох кастинг буолбута. Конкурс буола. Хас тоҕо төһөп, онтон тоҕор кинини таланнар, оттон оччолортон баар кыдьык куоластаабыта буола. Томтор тыбыга дикторын үлэлээбитэ. Наһаа үчүгэй передача баар этэ, киэһэ аайы буолар этэ. Оннуттан Ньургун оҕо курдук кини кэмигэр оттон таһырдьаттан киирбэттэр буоллаҕа дии. Биһи дьиэбит анныгар үчүгэйбаатык хайыһардарын трассата сытар, маннык аҕыйах миэтэрэнэн оскуолаҕа баран иһэллэригэр сыырдара бар, аласкалыы бараллар. Онтон сааһын оттон чалбах кэһээнэ, чалбахха түһээһин, бэлисипиэтинэн чалбахха хатааһылааһын. Баһаам буолла дии. Уонна били биһиги туох тиэргэммит арыйдака маннык үрдүк. Ол иһин наһаа эрдэ аас куурар этэ. Ол иһин наһаа элбэх оҕо кэлэн мустан оонньуур этигиттии. Арҕаа бөһүөлэк барыта кэлэр. Наһаа элбэх оҕо кэлэр этэ. Ону биһи кэргэминэн күн аайы үлэлиибит. Кини электриктээбитэ. Мин былаана балыыһа күн аайы барабын. Субуотаҕа үс чааска үлэлиибит, өрөбүлгэ өрүүбүт сөп. Ол кэмҥэ дьэ народ былааска. Былаас норуокка. Эдьиийбит Күлүнчүк биирдэ детсадтын үлэтиттэн кэлэн иһэн киэһэ хараҥарбыт соҕус буолла дии. Уот дьиэ уота суох өһөнү бэ оҕолор хайдах ханна бар буоллахтара диэн киирбит. Арай уотум аппыта боруус тонтон мантан оҕо бөҕө тахсан 14 оҕону аахпыт. Оннук буолар этэ. Наһаа элбэх оҕо кирдик мустар этэ. Аны хаас буоллаҕына үлэҕиттэн кэллэххинэ террасалаахпыт буоллаа дии. Боруус таһаппыка арааһа арааһаны дьүһүнэ бадараан идэрэн боруус нэһииччэн маны үктэнэн диэбитэ кирэр этибит. Аны хайдар оҕолорбут харахпыт далыгар сылдьаллара оҕо ыһыыта-хаһыыта, күлэрэ-үөрэрэ хайдар үчүгэй баа буолар этэ. Ото бэйэн бэйэҕит ыалдьытымсаххыт, оҕолоргутугар чугаскыт, оттон Онну харахытыгар харахытылыгар ичэһэтэргит онно көстөр буллаа дии. Оннук буолуо. Оты бэйэҥ тускунан, бэйэҥ дьарыктаргын кыратык Бэйэм оттон иһин бир хас ыал ийэтин курдук оттон иистэнэрбин сөбүлүүбүн, ас астыырбын сөбүлүүбүн. Уонна оттон билигин үлэлээн бүппүтүм икки сыл буолла, иһиннэрбин бэбэйдиибин. Сиэн көрүҥ. Биһи көрөштүбүт Тыгын Дархан ийэтин көрөн олоробут диэн көрөн олороллоро буолуо дии. Онотон Ньургун, ийэм туһунан эн этэн аастаргын. Оо, ийэм туһунан наһаа элбэҕи кэпсиэхпин сөп. Бастатан туран бу Сахабыт сирин бука бары кэрэ аҥардарын, дьахтар аймаҕы, ийэлэри, эбээлэри бука барыларын бу ааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бүгүҥҥү биэриигэ үгүс киһини көрдүбүт, иһиттибит. Кырдьык даҕаны бу ийэлэр барахаттар оҕолоругар кырдьык сүрэхтэринэн ыалдьан, өйдөрүн-санааларын, баалларын-суохтарын барытын ууран туран оҕо иитиитигэр ылсаллара. Кырдьык бу саха дьахтара, саха далбар хотуттара диэн барҕа махталбын тириэрдиэм этэ уонна чуолаан бэйэм ийэбэр Татьяна Николаевнаҕа ис сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ оттон бу Тыгын Дархан киинэҕэ сыыйа киирдэхпитинэ бутун оттон кэпсэтиэхпитин наада. Дьэ бу Ньургун Тыгын Дархан бу үрдээх улахан историческай ди киинэҕэ сүрүн оруолу толорон эрэбин диэн эйиэхэ тиилээх кэлбит буолуохтаахын биирди санаа үллэстэ, дии санааҕын истэ. Дьэ манан хайдах ылыннын уонна киинэни көрөн бараҥҥын хайдах дьэ баһаалыста ол санааҕын санааҕа Аттын мен оҕом опсена те Тыгын Дархан киинэ уһуллаары наһаа күүтэр этэ били бастан баҕарар оруолу Баатыр игин этэ буллаа ди били наар Ньургун Баатыр игин буолар буолан хайдах эрэ онтукайы чугас буолан Баатыр буолбут киһи диэн баҕалаах баран кастиҥҥа ээтун били көрөн хайыыр этэ наһаа кэтэһэр этэр олун хөп ону кытта мин эмиэ олох тэбистэҥҥэ кинини кытта тэбистэҥҥэ биир эйгэҕэ киирэн хааламмыт наһаа күүтэр этэ онтон ол сылдьан аны ол туохха массыына саахалар түбэһэн били илиитин таһааран били лаппааката хайдан гипсэлэнэн хайаан хаалбыта дэлбэһэн аата түһэн онтон бараа дибитер бу боотур буоларгар сэпкин сэбиргэргин кыайан дуо диэннэр кэлдиэтэр кэлин гипсэтин уһулан кэбиспит этэ. Онтон били аймахпыт Афанасий Сергеев били отоһуп бар ди. Ону онно барбыт. Илбиэн. Илбиэн элбиир эмтиир массажист. Онно тиийэн илиитин көрдөрбүтүн били тахсан баран сылдьар диэн кэбэҕэс баайдык оннугар оннун булларан үчүгэй баай илиитин өрө тахсар буолан кэлбитэ. Онтон туох онтон быллаанаттан кини ол Баатыргаанан айдьар буоллахпыт дии мин эмиэ киирэн наһаа баҕарабын оруолга наһаа баҕарар буоллаа дии ону кытта мин тэҥҥэ эмиэ баҕараммын кини киирэн баҕарабын онтон Көрдөһөн аттаһан саҕалаатын. Ону кэпсээбэппин. Дьоннор күлүөхтэрэ. Антон буллаана оттон кэпсээтэххэ кэпсиибин Кыратык хайыым диэн. Дэрэ араха туора тирини бар буола. Ийэм бэйэтэ оттон бэйэтэ хахалыы баайы тыыннаах, сахалыы тыыҥҥа оттон кырдьык бу төрөппүттэрбититтэн бэриллэр булай биһиэхэ диэн. Куппутугар сөрбүтүгэр иҥэрээччилэр, өйбүтүгэр ханаабытыгар иҥэрээччилэр кинилэр буллаа диэн. Ол иһин ити өрүү көрдөһө ааттаһа, махтана сылдьар идэлээх эһэчээним диэн оһоҕун өрүү аһата сылдьар. Ол курдук ханнара айаннаары гыннахпытына, бараары кэлээри гыннахпытына, туох эрэ эппиэтинэстээх оҕус тэрээһин ийэм булаары гыннаҕына, биһи манна Болтуу барарга. Болтуу барарбытыгар. Хайан да ладьаста. Манна тэйиччи да хартахпытына, бэйэтэ онно сылдьан хайаан даҕаны алаадьы астаан эһэчээнин аһатар. Ону биһи эмиэ үөрэнэн хаалбыппыт баһылаах дьэ ийэ бу маннык Булары гына эпитнесәк түгән көһүннә әһәңген ахат алһажыгын астадиум болар. Даратон көмөлөрүн курдук. Арылдырын курдук оннук бэйбитигер чугас баайтыгылына буппалах, олейн каяндагны эрдеттен чопчулахан каятыр дагны алһажыгын аха хагаста. Хайыбыт. Оттон эти көрдөһөн аттахан эти ханам түспүтүн оттон мутуйбуппун көрдөҕө ди ие бараханаттан оҕотун билер булаа ди. Ол онно эми эһэжэниттен көрдөһөр, күнүттен тахан көрдөһөр, телгэһэдигер эми алаажы асуурар. Ол хыджан хайдах булла те. Атын аны оҕом коракайдыр баллади үлелир. Аны була мин буланы хаятым бир күн буланы наха сүдүк күн тыган турар ырысыл бүтүннен түнүк бар. Аны иппи суйун бүтен барама кайдары күмү көрүндүрөмөн. Ой. Атын Никита Никитич наха хаябаты боллар деми көрдөбүн. Түнүнө күмү көрүндүрөмөн этебин. Никита Рысаков. Киниттен билер, мени заушный истен билер булам деп билбек эм булай. Мен оғым бахасты кинара ролга ыл дибине, кине наха багара дибине. Анта орду көрдөн бара каябытым кене тоохта билбете, анта бул иккистен көрүстү. Эй көрдөстү. Ол көрдөһөн бара ми бастыкы тыллары битинне курдуктар хеп. Антан че халгытын кайдар бар кени кепси. Антан арай агая конон баран огом рийде. Иә туох деді. Халуннақпын деді. Аха деді. Антан була тыгындархан оролун анюгунду дедлер деді. Ама энде охон барахсан ха хомай бутү са меренер кийта кайдара кайе дебититтен онтон туохтаабы түйө үөрдээрер идээдикине онун була кайдара наха улаханор наха улаханор ол булла ди онна кайдагара артыс юрага хуо кайдар Татарстан. Онны болла ди эппетнехен. Араңычылар. Баатургара багара хидер дьоннор кайдара соһучута да бетете онна то саңалла иден мен кинине кайдара кыйын суа хенен ден эппетак булам ди ама ден кайдара соһуйттан тахсыбытыл булла ди хаңалла иде. Аны булай туохтаамыт де онтон өссө мин кайдакара өссө хөспүтүм диэн. Ого өс хана уһуктан келе. Хамеренер ким энник дип боллана тоҕо мин кыйуохтаахпыны диэн билет бэйэтэ интервьюларын халбай кэпсээбитэ оннон баран сөпсүспүтэтэ ди сөбүлэспитэтэ. Хөп, жауынаттан орду көрбетин болот. Вече ден исторический кинофестивальгер жо бастың эрки хурулун толор бут ден номинация кыйлагынан болбут кер. Атын Онна меттан эһэчамиттен көдөшүп болот. Ой, хеченте көсөм, көрөһөн бага болла ди, уны кине ухул агалыныгаттан бүтүөр дерен батсабынан оттон бароста хырыая аяннырын кепсир болла ди. Хаян далгыстыбын смайлик бага барар. Эти кине устачырга баралырга багарабын була ол образ Көрүгү алган басабынан гитар. Бәйтен санатын туу багара. Антон баланы олонна Новгородка барап тен кепсәбите, онуттан эме багаан абытын эме хин көрдөстөк битти. Онтон туохтабыта закрытиета таабылыты боларыгар түүн эте. Түүн икки час этеде. Оны бете телефонга устан. Маннага биремен. Аха, маннага түүн оны бихе түйбакка бит кетеһэ табын олох олох каяндар яр хагаланнары демен. Оны бетин телефонер устан иппетете. Оны солунун эрибите, оны ти тоого гыттым. Бэхэн эппетен ди түүннере де боллагана хаста час болун каян дагана эрияр ди. Онтон түүн ыыппытын жогомна ардылан үөрэн баран ол биидени барустик час балтыра час сахата ди хасырдаҥа диэрен ону көрдүбүт. Наха сүйүттэн. Тебет олус үчүгэй. Бүгүн оттон Нюргун бечегене биһиги атын өттүттен арыйдыбыт яханыбыт көрөштөрбүт өттен эме оҕус ааһын жабу тыгындар хуон оруола киниэхэ тиксибитигер хайда курдук үөрбүтүн жолломутун эһиги бүгүн биллиги тиһиттигит онон өстө тугул Нюргунга онуттан бу иетигер биһиги Татьяна Николаевна мактанабыт. Мен эме мактаным этей бар. Наха жоллоохпун маннык иелээх маннык төрөпүттердээх болом. Атын тыгындархан кинени биһиги дьиэкэрген бары кэтэһэн кэтэһэн көрбүппүт. Ону киинэ оттон оҕом киинэтин көрө баран иһэбиттен өйдөбүллээх буллаам ди. Онно дьэтиени Гагарин саҥа туоха кииреммит олордубут. Онтон арай саҕаланыытыгар бароустаҕына биле атынан иһэллэр ди. О, оҕом диэн хайдара маннык ханааты. Онтон ол кэнниттэн баапсия оҕобун умнан, тыгын дарханынан эрэ оччотоҕо кэмҥэ киирэн хаалан баран олох чахчы олох оннук турукка киирбитэ. Аны хас да түгэннэргэ хараҥа тахсан, олох кыайан саҥарбат буолан тахсыбытым. Онтон мин билин өссө Аҕардыы кэпсии олорор бу. Миэхэ эппэтэҕэ. Ону хайдар ол кэмҥэ сылдьан ааспыт курдук ханан таххыбытым турукка кииримин хөп. Мин билигин кыахтаам эбит олар иккистээн, үһүстээн маннык туораттан көрүөхпүн баҕарабын. Татьяна Николаевна Түгэн уонна түбэстэҕин бу ахайым. холобура эдэр ийэлэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Бэйэҥ маннык олоххунан хайааҥҥын кыра оҕолордоох ийэлэргэ, оҕолорун хайда иитэллэригэр тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон ийэлэр барахсаттар бары тус-туспа көрүүлээх, бары үтүө санаалаах оҕолоругар хайа ийэ куруутун үчүгэй эрэ буолла дии. Ол иһин ол наһаа биир ийэ сүбэ ама биэрэрэ элбэх ийэ бары-бары сүбэ биэриэхтэрин элбэх ийэ сүбэ биэрин сөптөөх буолла дии. Онон бары ийэлэргэ оттон мин туохтум этэ сүбэле оттон сүбэлиэм да бэйэм туохтум Бэйэҥ эттэхпинэ санааҕын. бэйэм санаабын эрэттэхпинэ ийэлии санаабын эттэхпинэ оҕолоргутун оттон таптаан кинилэр санааларын истэ үөрэнин диэммин уонна кинилэр санааларын истэ үөрэнэн оттон балар хаана туох буолла дии саҥаран көрөрө олох туох да туох да диэн барда буойу хаҥардыбат буоллахпыт дии ону оҕолорго кыахтарын көрөҥҥүт көмөлөһөн өйөөн наһаа күн аайы такайбакка оттон бэйэҕит тыыннаах холобургутунан көстөҥүт иитэргит эбитэ буоллар диэн баҕаналахпыт. Олус үчүгэй. Сөбүлэһэбит. Сэттэтэ истиэхтээр биирдэ көрбүт ордук. Оннук. Дьэ, махтал. Наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. Эһиги биһини кытта бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ тэйимэҥ. Бу олоххо ийэ дьоло күнүн тэҥэ оҕолоро сырдык сылаас дьиэтин иһин күн мичээрэ толороро бу олоххо ийэ дьоло оҕолорун ситиитэ көрсө түһэр омуннура сонуннарын кэпсииллэрэ махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ эркиибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ эркиибэр. сиргэ дьоллоохпун. Күндү көрөөчүлэрбит, де эһигиттон бу көрө история булуктаахы бүгүн алжытарбытын ол курдук Олоҥхо театрын артыыһа Андрей Соловьев бүгүн биһиэхэ ийэтинээн Соловьева Галина Федоровналыын ыалдьыттыыллар. Күндү дьоммут үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Хааска манныгы бырааһынньыгынан Галина Федоровна эйигин бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Дьон отун бэйэбитин билиһиннэриттэн саҕалыахха Галина Федоровнаттан бу алын сүһүөх класс учууталынан эйигин билэбит Майаҕа дии Майа оскуолатыгар үлэлиигин баһаалыста бэйэм тускунан кэпсээн астаргын. Мин бэйэм туһунан кэпсээтэхпинэ, оттон мин аан бастаан бүгүн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын хаамай таптыыр ийэбин Людмила Афанасьевнаны, баар-суох эдьиийбин Саргылаана Афанасьевнаны, оттон тапталлаах кыыспын Ксюшеньканы, кийииппин Настеньканы. Бу сандал саас бырааһынньыгынан олох ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Доруобай буолун, дьоллоох буолун. Наһаа үчүгэй Чугар дьонун истиҥ көрбүттэр буолуо. Оннотто бэйэм туһунан кэпсээтэхпинэ, мин ийэм бэйэтэ Уус Алдантан төрүттээх, аҕам Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Онтон биһи дьиэ кэргэҥҥэ икки оҕолоохпут. Андрей бастакы оҕобут буолар. Олох студенныы сылдьан, эдэр сылдьан оҕоломмуппут. Онон кини Студеннар оҕолоро. Биһиги ЯГУга үөрэнэн педагогическай факультетка ол хаҕана уопсай 19 корпус Бакирова турар этэ. Онон Андрей бастакы олоҕун 5 сыла ол Киров уулуссатыгар ааспыта. Уопсай оҕото. Уопсай оҕото. Наһаа үчүгэй эппэмиш наһаа сылааккай оҕо этэ. Онон ол уопсай кыргыттары бары кинини олох онор көбүлүүллэр этэ. Ол иһин биһигини даже маннык ааппытынан да буолбакка Андрей мамата, Андрей папата эрэ диэн ааттыллар этэ. Ээ, дьэ, дьэ. Отон бу Андрей Гускалашты олох диэн олох диэн сериалынан дьэ бу билэллэр буолу, онотон Олоҥхо театрын эдэр кэскиллээх артыыһа буолар. Маныхаттан Андрей, дьэ ийэҥ туһунан кэпсээн астаргын, эн ийэн хайдаҕый? Мин ийэм дьэ. Мин ийэм сүрдээх үчүгэй киһи буоллаа дьэ. Киһини ынырык өйүүр, өйдүүр, туох баарынан барытынан көмөлөһөр. Туонна түгэннэн туһанан бу хааска бырааһынньыгынан эйигин ити кисник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Күүскэ таптыыбын. Наһыллаан. Дьэ наһаа үчүгэй. Олус истиҥ. Бу оттон сериал туһунан этэн аастыбыт Галина Федоровна. Ити сериал гаонньуурун холобура бэлиэти көрбүтүм буолу. Кио экранна. Көрөн буллаҕа. Көрөр буллааны той. Тугу Андрей кыра эрдэҕиттэн биир да выступлениятын көтүппэккэ самый главный фаната мин буолабын. Бастакы рээккэ олорор киһи деді. Тугун бартын көрөбүн, спектакльларын, оруолларын игин бартын билэбин. Дьэ кыра сылдьан хайдах этэй кини? Холобура бу маннык киинэҕэ сериалга итиннэ Олоҥхо театрын артыыһа буолуо диэн холобура эн күүтэр кэтээр этиҥ дуо? Андрей кыра сылдьан олох хаамай кыра сааһын санаатаххына, кини олус спокойный оҕо этэ. Олох бэйэтэ олорон эрэн маннык уруһуйдуурун игин сөбүлүүр этэ. Ол иһин биһиэн оскуола киириэн иннинэ хайда эрэ санаатахпытына кини били художественнай талааннаах тудиһаныр этим. Билигин даҕаны миэхэ олох маннык уурулла сыталлар, 4-5 сааһыгар уруһуйдаабыт ученическай тетрадьтар олох тобус толору гынан ырык үчүгэйдик барыта сюжетнай хартыҥкалар уруһуйдуур этэ. Ол иһин художественныйга биэриэхпит тудиһанаабыппыт. Только бэйэм маннык оҕо сылдьан били хайда эрэ ымсыырар игин маннык үҥкүүнү игин били сөбүлээн көрөр буоламмын хайда эрэ чэ үҥкүүгэ киирбитэ. Онтон уже били Киллэрбитим диэ. Киллэрбитим. Бириэмэ туох барта тиийбэт буоллаа дии. Онон ол үҥкүү өттүнэн баран хаалбыта, онон ол художественный өттүбэ хаалбыта. Онтон кыра сылдьан хайда эрэ кинини артыыс игин буолуо диэн олох Ханаабат этим. Кини бэйэтэ баҕа санаатынан алын сүһүөххэ үөрэнэ сылдьан повар буолуом диир этэ. Наһаа үчүгэйдик бурдук аһын астыыр этэ, арааһынай муравейнига, хвороһа игэн баһаам буолар этэ. Онон ону мин хайда эрэ ханыыр этим, оҕом повар буолла, бэлэм аска сылдьыам игин диэн хайда эрэ маннык санааммын, олох аһаа, бартын то били поддержкалаан иһэр этим, оҕом повар буолуо игин диир этим. Онтон дьарай Андрейбыт төрдүс кылааһы начальнай оскуоланы бүтэрэн баран, олох туттарсыыны ааһан гуманитарнай оскуолаҕа киирбитэ. Онтон чэ ол орто звеноҕа сырытта мин оҕом повар буолар диигин диэтэхпинэ. Гуманитарнай оскуола үөрэнэн баран повар эрэ буолуом ду диэн арай биирдэ киһим эттэ. Онтон чэ орто звеноҕа где-то хирург киһим буолуом дии сылдьыбыта. Онтон арай 11-ис кылааска үөрэнэ кэлэн баран киһим биир күн арай мин артыыс буолар эбиппин диэтэ. Мин ону хаһан баҕар кини тугун бартын поддержкалаан иһээччибин. Ол иһин оттон артыыс буоларга туох нааданы чэ творческий экзаменнар игин буолаллар диэн буолла. Онон үҥкүүнэн кини дьарыктаммыта, ол иһин үҥкүүтэ чэһин баар дии санаатыбыт. Ону үөрэтиэ дии санаатыбыт. Отон оскуола үөрэнэ сылдьан дэлби маннык концерттарга ким ведущийдиир игин этэ, онон чэ хоһоону этиэ диэн буолла. Арай ырыа өттүтэ олох хуох курдук хатта ыллаабат этэ. Онон ол иһин олох түргэн үлүгэрдик ол туох гитара тыылаһан, гитараҕа үөрэтэр киһини кэпсэтэн, олох үөрэттэрэн, чонон олох тиһэх чуораан бырааһынньыга буолбутугар Андрей онно уже ол бастакы тугун ыллаабыта, «Быраһаай оскуолам» диэн ырыаны ыллаабыта. Ну, правда, ыллаан. Ну, правда, ол репертуарыгар онно ол биир ырыалаах этэ амбастан. Быраһаай оскуолам. Онтон буоллаҕына, чэ, артыыс үөрэҕэр ол оскуола кэнниттэн мин эмиэ бутуйан кэбиспитим, кинини дэлби буккуйаммын Хабаровскайга тренер по спортивным танцам диэн үөрэххэ ыыппытым. Атын туох диэн маннык буккуйбутум, туттарса кэлбиппит. Ону хайда эрэ чэ били хайыыбын артыыс киэнигэр о киириэ ду кииримиэ ду баран ол центр вузтары көрүөххэ иин диэтим. Онно бардыбыт, арай көрдөхпүтүнэ, ону били кини наар тугунан дьарыктаннаадьы ол спортивными бальными танцами, онно арай тренер по спортивным танцам диэн үөрэх баар эбит диэтибит. Онно чэ манна туттарсан ыйытабыт то диэбиппитер, онно чэ арай нуччу чүөчэтэ олорор эбит, Хабаровскайтан кэлбит, олох үөрүүнү кытара, то видать кимде киирбэтэ наһаа үөрдэ биһи кэлбиппитер, олох сразу же ылабын диэбит курдук. Ото кыдьык кыдьык конкурстаабыта буолбута, маннык тугу эрэ били сүүрдүбүттэрэ хайаабыттара, но олох туох баҕайытык хайаабыта. Хим биир киирэҕит диэбит курдук, для видимости. Туппуттара, онно арай докумуоммутун igen олох бартын ылан бардылар, онно ijje баран хааллылар. Итого ол бастакы хылбытар артыыс үөрэҕигэр то даже и не попытались киирбэтибит, ол мен буккуйан кэбиһэммит. Онтон буллаган онно үөрэммите. Онно хим биир ханаата буолбакка икки сылыгар тохтоон, ровно били Арктический институтка сыл көтө-көтөхкө, биир сылын көтүттээ же, онтон ол уже хим биир артыыс киэнер киирэр эбиппин диэн арай киһим төннөн кэлбите. Онноттон баҕатын толорон, олох хаам үрдүк бааллы ылан, ол үөрэххэ киирэн, онтон ол үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрэн, онтон билигин артыыс буолан олорор. Бу билигин кэнники ханаатахпына, ол кыраһыртаан хайдарын артыыс буологин дии ханаабат этим буллаҕа дьи. То билин эргитен ханаатаххына туох эбит син туохтара бааллар эбит. Онтон маннык. Ары көстөн алаллар эбит. Лото тугунан көстөрүү диэтэххинэ, начальная школа харыттаҕына биһиэхэ чүй баҕайы били эдэр специалист этэ ол саҕана Захар Николаевич Никитин. Ол саҕана биһиэхэ оскуола телекружок ыытар этэ. Онно Андрей олох өбүлээн сылдьар этэ, олох ведущийдиир игин этэ, кулунчук диэн телепрограммалаахтар этэ. Онно маннык туох даҕаны онньоон да көрөллөр этэ, онно оннук маннык поделка да оҥорон көрдөрөллөр этэ. Короче, оннук үчүгэй баайда киэн оннукка интэриэстээх эбит оттон. Дьэ, бүгүн уолаттарбыт тустарынан иелер үрдээл баҕа кэпсээтилэр ди уолаттарбыт Олохпун бартын кэпсээн киирэн бараарыгын. Арахаты билигин Андрей тураны күлэ тахата булдар буола. Отой кара да. Үҥкүүһүт эбиттиэ. Отой даҕаны да бастаңытта. Хөп онотон туох эмит холобура өйдөөн хаалбыт түгэнин бар да бу кулун тутар ахсыс күнүгэр бэлэх туох кэлбитин холобура. Соһуппута тугуна демит соһуппута баара дуу. Мин хаама өйдөөбүт тугум диэн Тон хамай сибихей диэбит курдук былырыҥҥа туох кулун тутар аҕыс күнүн олох үчүгэйдик ханыыбын. Тоҕо тэххине мен былырын Андрей билигин тамадаалыыр. Ону онтукатыгар кини былырын ыытар биэчэрин оттон илэ харахпынан бараммын көрбүтүм, онно ыалдьыттаабытым. Онно тон туката үчүгэй этэ. Миэхэ бэлэх курдук. Оны олох киэн тутуннун. Киэн туттан. Уолум маннык улааппыт бул ситиспит тиэҥҥин. Дьолус үчүгэйди. Иени үөрдер боллаға дет. Оҕо ситиһиите киһини иени бастакы үөрдер боллаға. Амай оҕо этеңҥэ хаджита, оҕо ситиһиите, чоҕону ие дьоллоох болар. Олус үчүгэй. Мактанабыт Галина Федоровнаға онуттан Андрей Еха, бүгүн кэлин алжыттаабыкытыгар, бүгүн Андрей туһунаттан биһиги үгүс элбэҕи биллибит. Иэн бартын кэпсээтэ буолар. Кэпси уохтаҕан иин кэпсээн. Кэпси уохтаҕан иин кэпсээтэ буолар. Күндү күләшләр бит ити курдук белиер хас тахлын бу Саха национальный көрдөр иттер компания киох экраныгар ияга мактал диэн бу манныгы сааскы быраханникка анаммыт жактар күнүгэр анаммыт бирини эһиги бүгүн көрөн истен астыгыт. Бу кере белие киэхэҕэ кэлбит иелерге, кере куоларга, барларгар онна биһини көрөн олорор көрөөччүлэрге бағарыам этэ мэлдьи куруук үөрэ көтө сылдьыҥ, оҕолоргутугар тапталы бэлэхтээҥ, ол тапталгыт эһиэхэ төттөрү эргиллэн кэлиэҕэ. Оннук. Мин отон күн күбэ ебреми мактанабын, бүгүн миэхэ күүс кеме буолан, аттыбар, туран бу тэҥҥэ үрдээх олус тэн долгутуулаах биирини тэҥҥэ тыспытыгар мактанабын. Онуттан быраханьыгынан аҕырдалиибин. Күндү көрөөччүлэр бит билигин салгы бу бейиңи биһиги истиң биэрибитин мактанабын иебер диэн мин боллаҕына күн күбэ иебер үбүлүөгэр бэлэхтэн ыллаабыт ырыыбын билигин ол ырыынан түмүктүүбүт. Оттон бу ырыаны мин республика олохтоохторугар күн күбэ иелерге, айыга сэбээлерге, жийдерге, балтыларга уонна чуолан бу бүгүн манна тимисер олорор күн күбэ иелерге анаан тураммын толоробун көҥүллээх баһаалыста. Күн сырдыгын көрбүт жолбор мактанабын мин иебер үтүөнү тапталы билбиппер. Уһун болун эн олоҕун курук тэппин эн сүрэҕин олоҕун салгыда буолабын. Күн ием, мин ием барахсан, эйиэхэ төлөммөт иэстэхпин. Күн ием, мин ием барахсан, эйиэхэ ырыабын аныыбын. Мин ардыгар тирэх уолун, туора хамар олох суолун, эйигин хомотон сордуурун. Хара кутун эн тоҕума, аны сору эн көрүмэ, ытама ийэкэм ытама. Күн ием, мин ием барахсан, эйиэхэ төлөммөт иэстэхпин. Күн Сыстабын сылаас илиигэр Үҥэбин эйиэхэ ийэбэр Күн ийэм, мин ийэм барахсан Эйиэхэ төлөммөт иэстээхпин Күн ийэм, мин ийэм барахсан Эйиэхэ ырыабынан Эйиэхэ төлөммөт иэстээхпин.